Hnub no kuj yog tias ua qhov neeb thiaj tau muab tus nyuam nyuj no coj los tso rau peb saib na. Tus no npauj maim na. Tso nrog nrog tus me nyuam dub dub tom no. Tus dub tom yog nyuj laus na, tus no yog nyuj mos tab sis mas loj sib luag lawm ces tso nrog lawm. Npaj lawm, tso kiag li no ntag na. Xeeb lwj lwj xeeb lwj. Npaj siab saib kiag no ntag na, nrau kiag ntag na. Tus daj tom no yog npauj maim na, tus dub tom no yog npaum hooj. Siab saib saib yuav nrau cas na. Ua cas tsis kam nrau lawm? Tus dub no mas thev heev na. Nrau kiag li no ntag na. Tus no mas siab ntev ib yam ntag tus no. Ob tug siab ntev ib yam xwb mas. Yog tias tsheej kawg li tseem. Zias tas li xwb, ob tug nyuj siab ntev ib yam. Ob tug siab ntev ib yam mas. Lawv saib mas yeej nyuaj kawg nkaus li thiab. Nrau kiag lawm ntag, nrau kiag li no ntag. Thawb kiag soj puas nrau. Thaij thaij zoo xwb tsheej kawg thiab. Nrau kiag lawm ntag, nrau kiag lawm ntag. Cas thiab no tus txaij pliag no los dawb twg no los cas pheej ua rau ua dig no li lawm thiab, nrau maj mam lawm thiab. Qab zog kiag li no lawm, muaj siab saib ntag. Nrau kiag ntag, nrau kiag no ntag, nrau kiag ntag. Thawb kiag rau, thawb kiag tus ntawm neb rau, thawb kiag tus daj rau. Ua si, ua si, ua si, ua si, ua si, ua si. Yuav nrau pob tw ntawd lawm, yuav nrau pob tw ntawd lawm, nrau kiag, nrau kiag. Ua si, ua si. Thawb kiag tus koj rau dab na. Thawb tus tom neb los kiag. Txhob txhob txhob, rov rub dua. Nrau kiag li no lawm ntag. Nrau kiag lawm ntag. Nrau kiag li no lawm ntag. Nrau kiag no lawm ntag. Thawb kiag pob tw rau. Dig pob pliaj. Tam no dub chim lawm na. Tam no dub chim lawm na. Tam no dub txawj kub thiab ho. Los nyob kom ncaj ncaj taub hau vam li nrau thiab. Tus liab no mas nws tos lawm ua txoj mas npuaj xwb. Nais. Ua tiag lawm cov no. Muaj ceem kawg li ntawd lawm cov no na. Cov no chim lawm. Tsheb lawm, tsheb lawm, tsheb lawm. Khub no mas muaj ceem tas tas li lawm. Rau kiag li no lawm ntag. Sib luag zos ntag, rau sib nreg nkaus ntag ob tug no. Lawv cov mas lawv cov nyuj nrau nrau mas sib txeeb tuaj sab saud tab sis khub no ces sib txeeb tuaj sab hauv xwb lawm. Sib luag zos ntag. Nyuam qhuav ob teg no xwb twb yuav siv. Tej qhov no yog tej chim los. Rau qhov muag nrau. Tsam no ces so txaus ces tsum xwb mas. Kev tawv. Niag daj no nrau me ntsis kev tawv tsawv na, nrau kuv niag twb kev ib teg. Lub no mas thau rov qab los xwb lawm, lub no na tsis yog thau tais li lawm. Li no ces lawv muab liab tuaj 18 na. Nrau kiag li no dua ntag. Nyob tom pob tw ko xwb. Nyiam nrau yim xwb. Yog plaub ya ya ntawd lawm. Yawg dub no cav txawj kub thiab lauj. Muaj ceem tag tag. Ua si, daj qhov muag, daj qhov paus kub, daj kub zoo lawm. Pov muag ib yam nkaus. Los ze, kub chob av. Tau nyom ib yam ntawd lawm yog no. Khub no mas muaj ceem tas tas lawm khub no. Dub tawv kaw tas lawm dub no. Sab lawm, nyuj tsis cab li ces. Nyob no ces dub tsis lam tawm li. Txaij sab heev lawm, txaij tsis tshua cab. Dub nraug no ces txaij muaj siab thiab. Dub nraug no ces txaij tom muaj siab tas yog. Toj ib lub qhov toj, ib sab qhov muag toj. Yawg daj no sab kawg li lawm. Hnub no mas nrauj muaj ceem kawg nkaus li, tsim nyog hnub no ib hnub kiag li ntag. Ob no peb ua zog tsis cab tawm li thiab ces. Los fwv tas hnub. Chim lawm ntag npag no na. Tsam no pib nyuam qhuav pib yuav nrau mus xwb. Tsam no nrau muaj ceem kawg kiag li lawm tsam no. Kab mab kas na txav ze me ntsis lawm. Ib khub xwb los yeej nrau npaum no na, cov nyuag kuv kees no na. Nrau tau kaum tawm 20 nas this no lawm. Khub no nrau ces yeej muaj ceem mus na, khub no ces yeej. Daj sab kawg kiag li, tsis khoom lawm, cab thiab ces daj. Tus dub no ces yeej nyiam nrau no lawm, tus dub na yeej tsis lam tag yooj yim li lawm. Sib hnia tso. So so ib teg tso mam nrau dua. Kub ntsoog kiag me me pem lawm. Sab kub ntawd yeej zuav zuav na. Muaj ceem kawg kiag lawm tsam no. Tus dub no mas nrau mas niam siv zog tas tas li lawm. Tej pliag yuav so no lawm. Yog tawm kiag li no lawm ntag.